Каспийдемін, толқындары топырақта тоқтаған. Мен әйтеуір көк теңізге көп барам. Көп барам да аққуларын көрмесем, күні-түні жоқтанам. Каспиімнен жүрем күнде жинап ән. Әні қандай, кемеріне сыймаған. Мен қуансам, толқып жүрем толқындай. Ал қиналсам, буырқанып қиналам. Көк теңіздің жарасамын асылы, қызығамын сырларына жасырын. Жазып алып жүретемін дегенде, айтпай қойды, айтпай қойды ғашығын. Көк теңіздің қанып жұтып самалын, бір жаңарып, бір жеңілдеп қаламын. Сөлін құрып, сағынамын, аңсаймын, ақ қанатты, ақ қулардың жанарын. Толқындары басыратын жағаға, ақ қулары сыланатын дарана, айналшықтап көк теңізге көп барам, көп барам да көп отырам жағада. Басым ауып келем тағы теңізге, мен іздесең теңіз жақта деп ізде. Мен әйтеуір сол теңізге ғашықпын, әлде менің анашымда теңізбе. Мен отырмын теңізде.